Bonswar tou bann Morisien. Mo vinn koz avek zot ankor enn fwa lor FCC, Financial Crime Commission. Pli partikilierman, mo pou koz lor seksion 66 de sa proze de lwa la. Li port atint a ou lavi prive, a seli ou fami, ou lanvironnman de travay e ou lantouraz direk. Ki ou enn avoka, ki ou enn ziz, ki ou enn sinp sitwayin, ki ou enn fonksioner, ki ou enn sindikalis, politisien ou aktivis, intersepsion ou bann done, li bien reel. E sa bann done dan lavi personel la, li kapav servi kont ou osi pou inflians sertenn desizion. Ena bann ka alexteryer kot inn mem servi sa bann sistem la pou inflians bann ziz e bann mazistra dan zot desizion. Azordi, mo pou vinn explik ou kouma pe legaliz sniffing avek sa proze de lwa la. Kouma ou trouve lao, sa se enn lartik, enn seksion de sa proze de lwa la. Ena de mo inportan ladan. Remote avek physically. Remote, savedir a distans, ki vedir zot kapav deklans ou kamera a distans, zot kapav deklans ou mikro a distans, lor ou telefonn, lor ou laptop, ki dan ou lakaz, dan ou travay, dan ninport ki landrwa prive. Ki vedir zot pou servi bann diferan fason pou fer li. Ki mo pou vinn explik ou mintnan. Nou koumans par le wiretapping. Nou ena le bugging, pen register, photographic surveillance, wired agent and informers. Sa se bann fason fizik pou vinn tampered avek sa. Me ena osi bann lezot fason ki nou pou fer li. Nou pas enn lot slide pou nou kapav mie konpran e progrese dan nou explikasion. Intrusive surveillance, ki vedir servi bann fason klandestin pou inzekte bann malware dan ou sistem, ki de lwin nou kapav pran posesion total e le kontrol total de tou ou bann obze informatik, ki li telefonn, ki li laptop, ki li lezot kiksoz ki relie, ki ena bann smart. Fode pa oubliye, ki vedir smart, dir spying. Ki vedir smart, dir done. E bann la pou kapte tousala e zot pou pran li atraver bann sistem ki mo pou explik ou. E li inportan ki ou fokis lor la, parski si ou pa konpran azordi seki mo explik ou, ou pa pou konpran zedi atraver enn lot video ki rol bann informers e kouma pou kapav servi bann konpagni paraetatik pou fer infiltrasion kot ou. Kouma ena sertenn parmi zot deza inn tann parle de Pegasus spyware. Nou ena osi mintnan enn lot ki nou apel Cognyte, ki bien pli pwisan ki Pegasus. Alafin sa video la, mo pou ena de explikasion atraver de ti video konsernan Pegasus e konsernan Cognyte, pou zot konpran kouma li pou intersepte tou zot bann done, zot bann apel, zot bann email e tou seki kapav ena kom data dan zot bann storage e osi intersepsion zot bann apel telefonik. Ki ete enn IMSI? Se enn International Mobile Subscriber Identification. Li parey kouma ou ena enn kart didantite, ou telefonn osi, li ena enn kart didantite atraver sa IMSI la. E se samem ki fer kontak avek enn rele e ki kontinielman sers le kontak avek enn rele e ki gard ou telefonn touzour aktif, mem kan ou pa pe servi li. E sa osi ki vedir ena so counter. E bann la pou vinn intersepte sa IMSI la, pou klonn li, pou kapte tou ou linformasion ki ou ena lor ou telefonn. E se seki bann la pou fer. Kan mo pou dir tou linformasion, ki vokal, ki an term de data. Sa, se seki nou apel enn IMSI catcher. Li intersepte ou idantite mobil, li klonn li. E sa, lekipman la, se enn lekipman ki tou bann counter-terrorism e ki tou bann servis dintelizans servi. Parski li bes enn rezo 4G, li fer li vinn 2G, e li kokin, kouma nou dir, ou rezo lor ou telefonn, li amenn ver li, e li enn fake tower li. Ki li fer, li zis klonn li lerla. Kan li klonn li, li kaptir tou seki ena lor ou telefonn, pou kelke segonn, li pou klonn li, apre li retourn normal. Donk, lerla, li finn intersepte tou done. Aster, mo montre ou kouma intersepsion la fer. Sa, se ou telefonn. Isi, se ou kominikasion direk avek ou network supplier. Ki li fer mintnan? Li intersepte li. Savedir si ou pe telefone, ou pe al lor ou rezo, avan ki al lor ou rezo, li pas par sa IMSI catcher la. Li fini klonn li, ki vedir tou mesaz, tou apel, li rant la avan ki al ver so destinater e vis versa. Ki vedir demin, ou kapav gagn enn mesaz ki pa pou ou e ou kapav et, kouma nou dir, akize de trafik de tout sort, ke se swa an term finansie, ke se swa an term de drog. E okenn mazistra pa pou ena lekontrol lor la, parski sa bann lekipman la, li pa pou gard sou lekontrol d'enn mazistra ou enn ziz. Ki vedir, le danze, li bien reel. Parski CTU, li baze e li travay sou direksion Premie Minis. Mintnan, sa komision la, li pou reponn o Premie Minis, ki vedir pena personn pou ena kontrol lor la, apar le Premie Minis ki pou ena kontrol lor la. Kan ou get sa enn slide la, nou ena osi so version ki mo kapav met dan enn sak. Mo kapav ekip enn loto, mo kapav osi ekip enn vann. Demin, ou trouv enn vann marsandiz ki pe vinn kot ou, ou ki dan ou landrwa, se pa enn vann marsandiz neseserman sa. Li pou ena sa IMSS catcher ladan, ki vedir li pou travay dan perimet. E sa catcher la, li, nou apel li osi enn dot box, e osi nou apel li enn CSS, ki vedir enn cell site simulator. E sa, li travay dan enn perimet ant 500 met, 1, 2 kilomet, an fonksion so bann latest teknolozi ki finn met avek li. Donk, ki vedir ou kapav intersepte osi omwin 10 000 telefonn anmemtan dan fraksion segonn lor sa sistem d'intersepsion de done telefonik e de telekominikasion. Mo les ou get li bien. Sa nou kapav met li dan sak, e isi nou kapav ekip enn transpor avek li. E li roule partou. Imazinn ou demin enn transpor ou enn dimoun koumsa pe marse dan Port Louis, laplas Katedral. Ki vedir tou kominikasion ant enn avoka, li pou et intersepte, ek so klian. Tou kominikasion ant enn ziz, enn mazistra, li pou et intersepte. E tou kominikasion d'enn sinp sitwayin ki dan Port Louis, dan enn perimet defini, li pou et intersepte. Sa se le danze de sa lalwa la. Mintnan, kot pou servi sa e kouma pou servi sa? Pou servi sa dan any residential premises, ki vedir enn sinp lakour, ziska enn gated community, ziska enn konplex dapartman pou servi sa. Servi sa dan enn kote ena loto, ena transpor, zot pou servi li dan tou seki apel private property, parski private property nepli pou existe avek sa lalwa la, parski pou ena intrizion dan ou privacy, pou ena intrizion dan ou private domain. Any kind of surveillance device, drones, or other electronic device to enter a place other than a public place. Li bien defini sa, hein? Pa Bruno Laurette ki pe dir sa, hein? Lalwa la ki pe dir sa pou rant kot ou, pou vinn spy ou kot ou, pou fer ou telefonn espionn ou mem, e ou telefonn pou vinn enn prop espion pou ou fami, dan ou landrwa ou travay, dan ou lavi prive, avek ou bann zanfan, pou ena boukou bann collateral intrusion avek sa lalwa ki pe pase la, parski tou pou dan lame Premie Minis, e Premie Minis kapav servi sa kouma enn outi politik, e mem bann lezot Premie Minis ki pou vini osi kapav servi sa kouma enn zouti politik pou manipil boukou kiksoz e sirtou fer bann santaz, kouma mo dir, o nivo zidisier, fer osi bann santaz o nivo bann politisien e boukou zafer kapav arive. Nou tou dakor, bizin konbat trafik ladrog, nou tou dakor, bizin konbat tou seki apel larzan sal, me nou pa dakor ena intrizion kolateral dan lavi nou bann zanfan, dan lavi nou bann koleg, dan lavi tou dimoun e nou landrwa. Mem pou ena intrizion dan ou lasam, ou bizin, apartir sa lalwa la pase, Ou kone, parski bien souvan, zot pas enn lalwa, bizin fer enn tes sa. Ok? Donk, ki vedir, koumans met ou telefonn dan enn tirwar e ou laptop kan ou al dormi aswar. Parski ou riske trouv ou ek ou partner lor bann rezo ki pa bizin, ou tann bann britaz ki pa bizin. E sa, li siper inportan seki mo pe dir ou la. Sa dronn la, se enn dronn spesialman ekipe pou sa travay la, kan nou pe koz dronn. Li ekipe avek enn IMSI. Parey kouma tou semonn explik ou la, e pou fer tou travay ki bizin. Sa dronn la pa bann dronn ki pou sirkile anba sa, se bann dronn ki vinn poz lor bann apartman, lor bann lakaz, e ki kouver enn perimet. Li poz lor ou twa, ou pa pou kone ki li pe fer, me ena enn espion ki la, e li pou fer travay ki bizin. Ou zordi sitwayin morisien, ou bizin mazine demin si sa lalwa la pase, ki sa Premie Minis la, ki sa gouvernman la, inn retir ou depi ou lavi prive, ou nepli ena private property e ou nepli ena privacy avek sa gouvernman la. Ki vedir li pe vinn espionn ou dan ou lakaz, pe vinn espionn ou zanfan dan ou lakaz, pe vinn espionn ou dan ou lie travay e osi kapav fer biznes, kouma nou dir, espionaz avek sa. Du business spying. Kot nou pe ale dan lasosiete la? Morisien, mo sir to finn konpran tou seki mo finn explik twa e lagravite de lasitiasion e ki sa gouvernman la pe vinn legaliz sniffing atraver sa proze de lwa la. Mo fer enn apel a tou bann dimoun, tou bann Morisien, nou bizin dir stop a sa. Wi pou enn lalwa, me pa sou enn nomine politik. Bizin met enn ziz dinstriksion avek de aseser pou sa lalwa la, me osi bizin get bien sa lartik 66 la, parski pe legaliz sniffing, spying e tou seki kapav ena deryer. Mersi boukou. Fer partaz video la, li inportan ki ou fer sak Morisien konpran e konsiantiz zot ki pe atann nou devan.